Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Sekalenda kita bengket ku bas sermon bahan Pentakosta si peduaken, tapi sope lenga si e, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, i bas keleng ras lias ateNdu si mpengasup kami sehat mejuah-juah, ngikutken kai si niperentahken Kam. Terkhusus Tuhan, i bas paksa enda pe, ertoto kami i bas kami mempersiapken diri kami melayani Tuhan, e me kap i bas Pentakosta si peduaken i belang-belang GBKP. Tuhan, pengasup Kam kami lako erlajar arah kataNdu, seh maka ngasup kami nurikenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari erkelang-kelangken perpulungenNdu. Ngerana dage Kam, o Tuhan, i bas sermon kami paksa enda, sebab kami enggo sikap megiken Kata Dibata. I bas Jesus Kristus, ertoto kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan renungen man banta i bas paksa enda, iogeken kami i bas Roma pasal 8 ayat si pemena seh ku bas ayat si pewaluhken. Bagenda Kata Dibata. Nggeluh rikutken aturen Kesah Dibata. Tapi genduari, ukumen lanai perlu idalani kalak si lit i bas persadan ras Kristus Jesus. Kesah si biakna kin mereken kegeluhen man kalak si lit i bas persadan ras Kristus Jesus, enggo mulahi kam i bas biak dosa ras kematen nari. Kai si la ngasup undang-undang erbahanca erkiteken biak kula manusia, kote enggo ibahan Dibata. Enggo iukum Dibata dosa si rurat i bas biak kula manusia, alu nuruh AnakNa jine si reh bagi rupa manusia si erdosa, guna naluken dosa. Si enda ibahan Dibata gelah kita, si lanai nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi rikutken Kesah, banci ndalanken perentah si mehuli si lit i bas undang-undang e. Sabap kalak si nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, pusuhna ikuasai sura-sura e, kalak si nggeluh rikutken sura-sura Kesah, pusuhna ikuasai sura-sura Kesah. Adi kalak si pusuhna ikuasai sura-sura ukurna, mate kap. Tapi adi kalak si pusuhna ikuasai Kesah Dibata, nggeluh me ia dingen malem atena. Pusuh si ikuasai sura-sura ukur manusia, ermusuhen kap ras Dibata, sabap pusuh si bage la ngikutken undang-undang Dibata. Janah la kin ngasup pe ngikutken undang-undang e. Kalak si nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, la banci ngena ate Dibata ibahanna. Terjeng jenda jadi bahan renungen man banta i bas paksa enda, kekelengen ni Tuhan. Temanta e me kap pusuh ikuasai Kesah Dibata. Ercakap kerna pusuh, akap kami enda hal si penting. Erkiteken suasana hati, suasana pusuhta enda mempengaruhi tindakan, perbuatan, cara pikir kita ku lebe wari enda. Ertina pusuh e bagian penting si tuhuna arah kegeluhenta si tep-tep wari. Jenari kekelengen Tuhan, Pentakosta si peduaken enda, arah temanta pe, ibabai me kita kerina nggeluh semakin yakin, semakin percaya, tek kita kerna Kesah Si Badia si nibereken Dibata man banta. Seh makana kita ngaloken kemalemen ate. E maka, manjar-anjar si pepayo i bas Roma pasal 8 enda. Adi nina ndai jenda maka jelas kal sope lenga ayat per ayat, surat man perpulungen Roma enda si nisehken Rasul Paulus, si nuriken hal-hal penting, si atena mereken sada perubahan besar kempak perpulungen Roma. Nina Rasul Paulus, kerna kalak si tek kempak Jesus si enggo reh ku doni enda, Jesus si enggo mate, si enggo keke, bahkan si enggo nangkih ku Surga, enda me tandana kalak si tek ngaloken keselamatenna. Jadi, ketika kita percaya bahwa Jesus si tubuh e mate, keke, nangkih ku Surga, e sebagai Juru Selamat, maka kalak si tek e situhuna ngaloken keselamaten. Maka bagi awal, kalimat awal ndai kataken kami bahwa persoalan hati, pusuh. Pusuhta ngaloken kerna Jesus si enggo reh ku doni, mengikuti proses pemilihan dan karya-karya pelayanannya, sampai akhirnya mati dan naik ku surga, nangkih ku surga. Enda kerina rentetan-rentetan yang kita terima sebagai karya penyelamatan Allah, erkelangken Jesus Kristus, maka aku ras kam kalak si tek kempak Dibata. Kalak si enggo ngaloken keselamaten. Aku ras kam kalak si enggo ngaloken keselamaten. Si peduaken memang tuhu kal nge, jelas bahwa manusia selalu saja jatuh dalam ajakan-ajakan dosa. Rusur kal nge enda manusia ndabuh ku bas dosa, erkiteken manusia enda adalah manusia yang terbatas. I bas keterbatasan manusia, Allah tetap ncidahken keleng atena, makana berekenna Undang-Undang Taurat, guna setiap manusia bisa patuh terhadap undang-undang e, si jadi rel kehidupan, lako ia banci nerusken kegeluhenna bagi si ngena ate Tuhan. E makana, i bas manusia jatuh ke dalam dosa, keleng ate Dibata enda la pernah ngati. Bahkan Dibata tetap berusaha, Dibata tetap berkarya, lako mereken hal-hal penting si banci erbahanca kita lanai sirang ndauh ras Ia, tapi kita tetap nggeluh rembak ras Dibata arah ndalanken perentah-perentah Dibata. Alu bage kekelengen Tuhan, siangka sipahami bahwa Hukum Taurat ibahan gelahna manusia e teratur. Hukum Taurat ibahan gelah manusia e semakin baik, mehuli, banci manusia e njemba, ntah pe mereken dorongen man kalak si deban, seh maka sama-sama kita memahami karya Allah. Radu ras kita ngenanami keleng ate Tuhan e. Sigejapken perkuah ate Dibata e. Em fungsi, em kepeken merambo-rambo si perlu idalanken kita kerna Hukum Taurat e. Semakin yakin kita, semakin berasa, semakin nyata kerna keleng ate Dibata nandangi kita. Perpulungen kekelengen ni Dibata i japa pe kita ringan. Kerna kalak si tek man Jesus. Tek kita man Jesus e sebagai Juru Selamat manusia. Enda kalak si bagi rupa mutlak bahwa tidak hanya terlihat dari ucapan, tidak hanya terdengar dari ucapan, tapi pe kalak si enggo ngaloken Jesus e sebagai Juru Selamat manusia, si enggo nelamatken manusia i bas dosa-dosa nari, enda banci situhuna tetap berkembang, tetap terlihat, tetap berjalan bage seharusna. Uga carana gelahna kalak si tek man Jesus sebagai Juru Selamatna ia pe ndatken keselamatan yang utuh, enda perlu kal ngelakoken sada perubahan kehidupan. Ertina kekelengen ni Tuhan, perpulungen si nikelengi Dibata, kita harus kuat, megegeh, ngasup kita guna ndalanken tep-tep perentah-perentah Dibata. Jadi enda me situhuna cara Dibata mereken sada kepercayaan man banta sebagai orang-orang yang sudah diselamatkan adalah ketika kita kuat dan mampu untuk melakukan setiap apa yang Tuhan perintahkan. Erkite-kiteken kai itu penting? Engkai maka e perlu? Erkite-kiteken pengorbanen Jesus erbahanca kita enda kerina dibebaskan dari ikatan dosa. Jenari pengorbanen Jesus e harus kita tunjukkan dari respon kehidupan kita. Respon si apai e? Respon si tetap ngergaken kerna pengorbanen Jesus e. Umpamana, respon si kuga nge me bage ya. Respon yang perlu kita lihat, kita pertunjukkan karena kita sudah diselamatkan oleh Yesus dari segala ikatan dosa adalah ketika i ja kita ngasup lako bertekad lanai erbahan sada hal kejahatan, kita tidak mau terlilit dengan kekuatan-kekuatan duniawi saja, la kita mengandalkan gegehta saja, bage maksud kami. La kita enda terikat dengan ajukan-ajukan doni si mekatep dor erbahanca kita lupa akan kuasa Tuhan. Encana Contoh konkretna umpamana kita mulai meninggalkan cara-cara hidup si tuhu-tuhu banyak mengorbankan keleng ate Tuhan. Umpamana bagenda, dah kam, sikorbanken atau kita abaikan keleng ate Tuhan ketika mulut kita tetap mengucapkan janji-janji dusta, nokoh-nokohi kalak. Kita akan mengabaikan pengorbanan tah pe keleng ate Dibata erkelangken Jesus Kristus si enggo nebusi dosa manusia. Ketika aku ras kam enda merangap biakna, atau percian kita, atau percikurak kita, atau lebih ngeri lagi itu adalah ketika kita jadi kalak perbegu, si menduakan hati Allah, si erbahanca kita enda la yakin dengan keberadaan Allah si enggo mereken Jesus Kristus kempak kita. E makana respon si penting adalah si tuhu-tuhu ngasup kita mbabai dirinta selaku kalak si enggo iselamatken i bas dosa, kita harus eratkan hubungan kita dengan Tuhan. Dalam setiap doa, dalam setiap rutinitas gereja, dalam setiap disiplin rohanita, kita harus kuatkan hubungan si e, melayani Tuhan dengan segenap hati kita, dengan ucapan syukur i bas kai pe si enggo ibereken Tuhan kempak kita. Ndalanken kerina si ngena ate Dibata, gelah olanai kita ndabuh ku bas dosa. E ia. E makana perpulungen kekelengen ni Tuhan, yakinlah kita bahwa pusuh si ikuasai Kesah Dibata ngenca ngasup ndalanken si ngena ate Tuhan. E maka gargari pusuhndu. Kugargari pusuhku, terjengja ntah enggo terjengja, enggo sibar-sibar ja nge ndia, Kesah Dibata e mengkuasai pikiran kita, mengkuasai kehidupan kita, seh makana kita lanai ndabuh ku bas dosa sebagai respon kita percaya kepada Yesus sebagai Juru Selamat. Selamat man banta kerina kekelengen ni Dibata si makeken Kesah Si Badia si lit bas pusuhta. Terpuji Tuhan, ras kita ertoto. Bujur melala isehken kami kempak Kam, Tuhan, sebab Kam nampati kami i bas ngelayasi renungen kami, kerna pusuh kami si ikuasai Kesah Dibata. Sebab e erbahanca kami ngasup ngergaken Kam, Bapa. E si erbahanca kami ngasup tuhu-tuhu merespon keleng ate Tuhan. E maka jenda nari ku lebe, Tuhan, lanai kal kami nggit tading-tading, lanai kal kami nggit erdua-dua ukur kerna kuasa Tuhan si enggo nelamatken kami. Igelem kami e, idalanken kami bas kegeluhen si tep-tep wari jadi bukti nyata keleng ate kami kempak Tuhan. Erkelang-kelangken Jesus Kristus, AnakNdu si tonggal e, si enggo nebusi dosa-dosa manusia, ertoto erpengendes kami tetap seh rasa lalap. Jadilah peratenNdu, Bapa, labo peraten kami si jadi. Amin. Bujur man banta kerina, Dibata si masu-masu.